Чандин такьат, тандин къуват чӀал хуьз алахъ. ЧӀал чал авун патал я. Хайи чӀала чаз тандиз талукь къилих гузва. Маса чӀалар чирвилер патал виже къведатӀани, дидедин чӀал рахун патал я. Дуьнья кьатӀун патал я. Руьгь хуьн патал я. Чи чӀал, чи тӀул, чи къимет я. Адан гафара чи дуьнья, руьгьдихъ галай манияр ава. Гьар ванце бубайрин рикӀерин цӀай ава. Къуват танди чандихъ галаз кьурла арадал къвезвайди я. Инсандиз уьмуьрдин агалкьунар гъизвайди я. Файда къачу дидед чӀалакай. Куь къуват артух хьурай. ЧӀал пун я, балаяр вун. Я квадармир, я какадар. Уьмуьр гьала бахтавар. Бубайри дуьз лагьанва: чӀал хвейда, кӀвални хуьда, пун хвейда, вунни хуьда. Чи журналда чӀалан чӀехи устадрин эсерар, а гафарин къуват къалурдай крар ава. Гьар са тилитдихъ вичин экв ква. Адан чӀала къуват гуда, такьат гуда, къудрат гуда. Абур са къе кӀелун патал ваъ, куьн хуьн патал я. Къвезвай несилар жуван цӀиргъина тун патални я. Экв тур жуван несилрин рикӀера. Подписка ая. Зенг ая къаядиз, гъурай кӀвализ. КӀвалин телефондай: 4413112. Атана аку, гъиликна къачу. Редакция „Чирагъ“. КӀвалин телефондай: 4323707. Ктабар кӀвалин пун я, аялриз чӀехибурун гаф лугьун я. Чидайда хуьда, хизандал гъида. КӀелай ктаб рикӀин экв я, вири уьмуьрда герек я. „Чирагъ“ журналдин редакцияди къе кӀелдай, пакадиз несилриз тадай ктабар теклифзава. Чи телефонар: кӀвалин телефондай 4323707, нар нумрерай 537-10-10. Зенг ая, чавай агакьарни жеда. Вилералди акун дуьнья кьатӀун патал пара герек я. Чи адетар чна хуьзва. Аялриз хесет кӀвале гузва. Хизандиз килигун, гъвечӀидаз кьатӀунар гъун патал. Лезги манияр видеодискар теклифзава чна. Зенг ая, гъана агакьарни ийида чна патав гвайбуру. Чи телефон: нар нумрерай 240-17-90.